ในวันจันทร์ที่ 28 ตุลา สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˉ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ, hk'aˬ hk'e le naˍ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ kaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˉ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ. Kaˉ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ ve law k'o, teˇ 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 feu taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. สวัสดีค่ะ Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ awˬ laˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ awˬ le naˍ teˇ g'aˇ le le. Mvuhˇ hpeuꞈ teˇ poˍ chaw cawˇ lawˬ kuiˬ lawˬ e caˆ ceˇ. A ma te le k'oˆ k'o le, mvuhˇ hpeuꞈ teˇ poˍ chaw caˇ jaˇ ve law k'o, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ awˬ pon pa haˉ cawˬ ve ceˇ mehˍ caˉ leh zuhꞈ e ve htaꞈ pa taw, chi htaꞈ pa taw le mvuhˇ hpeuꞈ teˇ poˍ chaw a tcuhˉ caˆ ceˇ le, a tcuhˉ tcuhˉ ceh caˆ ceˇ. Awˬ leh awˬ le saˍ teˇ hpaˍ chi maꞈ taˇ caˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ g'aw caˉ g'aw hpaꞈ leh awˬ iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ maˇ chaweh caˆ ceˇ mehˍ mvuhˇ hpeuꞈ teˇ poˍ naˉ. Awˬ to chehˇ sha cawˬ sha gaˇ ve law k'o le, caˇ ve dawˬ ve chaw a yiˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ sawˉ naꞈ teˇ poˍ toˉ k'o le hk'a dehꞈ caˇ hpehꞈ ve yoˬ. Taˇ vaˇ teˇ poˍ kaꞈ hk'a dehꞈ caˇ hpehꞈ aw. Mvuhˇ hpeuꞈ teˇ poˍ a tcuhˉ ca yawˇ ceˇ. Mvuhˇ hpeuꞈ teˇ poˍ caˇ maˇ jaˇ ve law k'o leh le, awˬ to kaꞈ uiˍ leh le, a naˍ kaꞈ laiˉ ceuˬ hpehꞈ tawˆ la puiˉ ve yoˬ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ le chaw paˉ paˉ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ, teˇ hkui law daꞈ shaˍ mehˍ. Ngaˬ naˍ htiꞈ ceh teˇ heꞈ law le. Oˇ, YouTube hpawˇ kaꞈ 260 g'aˇ taˆ la awˬ lawn vaiˇ jaˇ neˬ yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ. YouTube hpawˇ kaˇ daꞈ laˇ hk'e k'ai le, YouTube hpawˇ Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ awˬ bon te leh le a ciˉ k'awꞈ hto laˇ mehˍ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ. Yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le. Hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le. Ngaˬ geh awˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ a ciˉ gawˬ la-oˬ mehˍ le, a ciˉ gawˬ la-oˬ. A ciˉ gawˬ la-oˬ mehˍ. Peuˬ laˇ htaˇ hk'e le maˇ haw jaˇ-oˬ naˉ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ taˇ vaˇ k'o mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ heꞈ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o gaˬ la-oˬ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ heˆ teˇ yanˇ yaꞈ feu taˇ laˇ mehˍ. Facebook fan page hpawˇ kaꞈ 300 g'aˇ hpaˆ taˆ la-oˬ lawˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Te kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ, hk'aˬ hpawˇ le mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ a mehˍ ceˇ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ le, caˬ haˉ caꞈ g'uiˬ k'oˆ leh kaˇ daꞈ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ, hto laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. เงินหมื่นจะได้วันไหน ceˇ, a lo hk'aˬ teˇ nyi g'a naˍ maˇ suh le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve teˇ moˍ tuˉ k'o le, g'a leh caˇ kaꞈ caˇ peuˬ hehˉ teˇ hpaˍ law k'o, yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a heꞈ ve kaꞈ cawˬ law mehˍ. 60,000 g'aˇ hpaˆ k'aˇ heꞈ ceˇ, บัตรคนจน leh awˬ บัตรคนพิการ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpu 10,000 baꞈ keu piˇ maˇ g'a ve, 60,000 g'aˇ hpaˆ k'aˇ heꞈ ceˇ mehˍ. บัตรคนจน cawˬ leh awˬ บัตรคนพิการ cawˬ ve chaw le 10,000 baꞈ maˇ g'a heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o haˆ chaꞈ nyi mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ บัตรคนจน le laiˉ g'aˇ maˇ na g'a law k'oˆ ma teˇ hpaˍ dawˇ ve awˬ, ponˬ laˇ htaˇ le awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ htaˇ บัตรคนจน g'a jaw ve, yaꞈ hk'aˇ nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ chaw maˇ ca k'awꞈ ลงทะเบียน leh maˇ g'a ve naˉ le. Hk'e te leh awˬ yawˇ hui teˇ moˍ kaꞈ 10,000 baꞈ g'a tuˬ ve laˇ k'oˆ leh le g'aˇ hteꞈ k'awꞈ na loꞈ la ve. บัตรประชาชน hk'aw pa caˇ g'a chehˇ ve teˇ moˍ maˇ heˆ law k'o 10,000 baꞈ maˇ g'a mehˍ le. Awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ htaˇ ลงทะเบียน leh บัตรคนจน g'a oˬ kaꞈ le nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ htaˇ nawˬ hui maˇ k'awꞈ ลงทะเบียน ve maˇ k'oˆ le, ลงทะเบียน leh maˇ hpanˍ ve law k'o kaꞈ maˇ k'awꞈ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ taˇ dawˇ haˍ. Awˬ lawn k'o, gaˬ la tuˬ ve le, gaˬ la tuˬ ve neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ lawn k'o, teˇ pawˆ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ piˍ awˬ suhˉ kaꞈ le hk'a peu-eˬ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ ลงทะเบียน ve naˉ le, maˇ ลงทะเบียน k'o maˇ k'awꞈ g'a-o ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw, sa taˇ hpaw na leh awˬ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ teˇ pawˆ awˬ meh caˇ laˇ awˬ suhˉ k'awꞈ g'awˇ a laˇ k'o nawˬ hui kaꞈ haˆ ca k'awꞈ ลงทะเบียน mehˍ le. G'a kuiˬ g'a cawˇ ve chaw law k'o naˉ le, g'a hpehꞈ ve chaw law k'o, hk'e le, laiˉ g'aˇ maˇ na g'a ve cawˬ ve law le. Hk'e k'o k'awꞈ na loꞈ la ve naˉ. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ k'oˆ piˇ ve, บัตรประชาชน le awˬ hk'aw lo 300 baꞈ pa caˇ ve chi maˇ g'a ve law k'o 10,000 baꞈ ve le chi teˇ pawˆ maˇ g'a k'oˆ piˇ ve yoˬ. Taˍ k'ai yoˬ le, awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ ve htaꞈ pa taw, Facebook fan page hpawˇ kaꞈ 608 g'aˇ taˆ la-oˬ lawˬ. Taˆ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. สบายดี le, Laˇ miˬ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ สบายดี le, สบายดี. Laˇ miˬ paˇ ve Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, สบายดี k'oˆ ve chi สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ k'oˆ gaˇ ve ceˇ le, Laˇ miˬ ve tawˇ hkawˇ naˉ. YouTube paˇ teˇ peu-eˬ nyi a shaˍ le, YouTube paˇ kaꞈ 388 g'aˇ gaˬ la-oˬ lawˬ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, kaˇ daꞈ ceˇ le, te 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 feu taˆ laˇ ve lawˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le ceˇ, hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ sa taˇ feu taˆ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le, chaw paˇ uˉ paˇ ve sa taˇ kaꞈ kaˇ gaˇ ve mehˍ. Awˬ hkeh taˍ yoˬ le, teˇ pawˆ lehˬ na liꞈ awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ, Daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ, choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh awˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ awˬ le naˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo leh mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ peuˬ taˉ leh mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ taˍ loꞈ e chehˇ awˬ ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha g'a tuˬ awˬ pon le teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Awˬ lawn k'o chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw teh hawˇ taˍ ve maˇ cawˬ ceˇ. Heuˆ gaˇ ve law k'o, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ g'aꞈ ca leh g'a te yuˬ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ awˇ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 10 ha pa October ha pa awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi lehˬ 24 nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh, chi hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2024 hk'awꞈ le law hk'awꞈ yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ le le suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui รายการ awˬ bon daꞈ jaˇ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ chi teˇ hkui ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o, YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Piˇ ve lehˬ, g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ. G'a maˇ gaˇ law k'o le, piˇ ve kaꞈ g'a maˇ ve yoˬ. Piˇ maˇ ve hk'a shuˍ g'a ve htawˇ kaꞈ le nawˬ piˇ a ve hk'e le nawˬ g'a tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chaw yaˇ chaw hk'aˬ hk'e te k'o hk'e g'a ve ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le daꞈ ve awˬ ceuˬ heuˆ gaˇ ve law k'o, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a cuˇ caˇ te ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui awˬ lawn peu teˇ law ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, yaꞈ nyi taˍ leh le 24 nyi taˍ leh 30 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ teˇ hkui teˇ yaꞈ piˍ pa k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ yaꞈ law k'o lehˬ le hehˆ paˍ miˬguiˬ hpawˇ ve mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw gawˬ ma kaꞈ meuˆ tsuhˇ veu laˇ leh le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ leh ภาคอีสาน hpawˇ awˉ lawˉ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lehˬ mvuhˇ yeˬ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ maˇ k'ai tuˬ ve awˬ ti lehˬ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lo teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le chi teˇ suhˉ peuˬ aˉ leh suhˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ, awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ lehˬ, nuˇ Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุโซนร้อนจ่ามี k'oˆ ve teˇ deꞈ Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo meuˆ loꞈ la leh, iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ le chaw kaꞈ suhˍ maˇ jaˇ law mehˍ. Le chaw suhˍ chaw naˬ ve kaꞈ maˇ jaˇ law. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ sa taˇ g'a mawˬ ve lehˬ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุโซนร้อนจ่ามี chi teˇ deꞈ le Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo meuˆ loꞈ la ve htaꞈ pa taw, Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ 26 g'aˇ hk'e mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi teˇ deꞈ htaꞈ pa taw chaw yaˇ a shaꞈ g'a suh k'ai peuˬ ceˇ. Leh Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le chaw kaꞈ 150000 g'aˇ yehˬ hk'aw g'a hpaw tawˆ la ve ceˇ. Le awˬ lawn k'o, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุโซนร้อนจ่ามี k'oˆ ve chi Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo meuˆ loꞈ e ve htaꞈ pa taw, hehnˇ jaˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo teˇ diˬ hpehꞈ leh, luˬ ve seˆ ve kaꞈ le g'a hpuˇ g'a hkanˍ maˇ leh k'ehꞈ, luˬ ve seˆ ve kaꞈ k'ehˬ jaˇ ve yoˬ. Chi lehˬ le สำนักข่าวรอยเตอร์ hpawˇ yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Le Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ mehˍ le miˬ paˆ keu ve ceˇ, jaˇ jaˇ ve teˇ pawˆ hpehꞈ ve ceˇ. Le hk'e te leh, chaw kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo chi teˇ diˬ htaꞈ pa taw, 26 g'aˇ hk'e suhˍ k'ai peuˬ ceˇ mehˍ. Chi kaꞈ le Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo พายุโซนร้อน Caˍmi k'oˆ ve teˇ diˬ htaꞈ pa taw, leh le k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve 27 nyi taˍ le 28 nyi ve awˬ yanˇ law k'o lehˬ, Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw hpawˇ k'awꞈ meuˆ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ yanˇ law k'o lehˬ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ a ciˉ heuˆ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le, a ciˉ k'awꞈ heuˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lehˬ mvuhˇ yeˬ yawˇ k'ai chehˇ awˬ lawn le, yaꞈ nyi 24 nyi 25 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ lehˬ 10% taˍ le 20% hk'e ceh teˇ law mehˍ. Peuˬ aˉ leh 26 nyi taˍ le 28 nyi kaꞈ le a ciˉ k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ. 20% taˍ leh 40% ceˇ. K'awꞈ te aˉ leh le, 29 nyi taˍ leh 30 nyi law k'o lehˬ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ yawˇ k'ai leh, le 10% taˍ leh 20% awˬ hk'aw lo ceh tiˉ k'awꞈ tehˆ g'a taˍ ve ceˇ. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ nyi nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ yawˇ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ 26 nyi taˍ leh 28 nyi ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ teˇ pui lonˉ k'awꞈ loꞈ la tuˬ k'oˆ ve law le, ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ ceˇ mehˍ le 30 40% ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw kaꞈ le 40% taˍ leh 60% ceˇ mehˍ. 26 nyi taˍ leh 28 nyi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ k'awꞈ loꞈ la tuˬ law mehˍ. Hk'e te leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ loꞈ law k'o kaꞈ le, teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le 60% taˍ leh 70% hk'a gaˬ ceˇ. Leh กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ 26 nyi taˍ leh 28 nyi lehˬ, 40% taˍ leh 60% hk'e mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la leh laˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh piˇ laˇ taˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e ka la ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ sa taˇ tawˆ la ve yoˬ. Laiˉ g'aˇ kaꞈ vuiˬ caˇ jaw naˍ maˇ suhˍ le suhˍ chi teˇ yanˇ le, a ng'uˬ suhˍ hpehꞈ ve yoˬ le. A ng'uˬ chi teˇ yanˇ ngaˬ tuˉ k'o maˇ vuiˬ caˇ nyi sheˍ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ le a ng'uˬ suhˍ chi meh le daꞈ jaˇ mehˍ. Nawˉ e te leh chu hu hu te leh daꞈ jaˇ caˇ mehˍ ngaw lawꞈ lawꞈ cawˬ ve mehˍ le a ng'uˬ nawˉ e ve chi teˇ yanˇ. A ng'uˬ chi lehˬ le a ng'uˬ Shine Muscat k'oˆ ve ceˇ le, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ yuˬ loꞈ la ve yoˬ le a ng'uˬ suhˍ chi teˇ yanˇ. Hk'e te leh yuˬ veu laˇ leh, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ naˆ tsuhˇ le cawˬ maˇ cawˬ ve tehˆ a nyi ve ceˇ le. Hk'e te leh tehˆ a nyi ve awˬ hk'aw lo le, a ng'uˬ suhˍ nawˉ e ve chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo สารคลอร์ไพริฟอส k'oˆ ve mawˬ ve ceˇ le. Chi kaꞈ awˬ tawꞈ ma hehˇ ve naˆ tsuhˇ teˇ yanˇ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ g'a vuiˬ caˇ-oˬ laˇ. A ng'uˬ suhˍ nawˉ e ve chi teˇ yanˇ naˆ tsuhˇ สารเคมี k'aˇ ve maˇ jaˇ law ceˇ le. Laiˉ kaꞈ haw a mawˬ le, ngaˬ yaˇ kaꞈ caˇ k'oˆ laˇ ve awˬ hpfuhˇ a ciˉ hk'aˆ leh maˇ vuiˬ caꞈ piˇ a ve le. Co a lawˬ le maˇ vuiˬ caꞈ piˇ a kaꞈ. Awˬ lawn k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hpawˇ, chaꞈ nyi tehˆ nyi hpawˇ kanˉ te paˍ awˬ moˍ naˉ le, a ng'uˬ suhˍ nawˉ e ve chi ve awˬ hk'aw lo yuˬ leh tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo le สารเคมี teˇ hpaˍ le a ng'uˬ chi ve awˬ hk'aw lo awˬ leuˉ cawˬ maˇ ve law ceˇ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ law k'o vuiˬ caˇ-oˬ hehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ law k'o maˇ vuiˬ caˇ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le. Awˬ hpfuhˇ a ciˉ hk'aˆ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o chi teˇ pawˆ yuˬ leh tehˆ nyi ve chi le mvuhˇ awˬ กรุงเทพ teˇ taw hpawˇ hawˇ taˍ ve saiˍ lonˉ hk'aw maˇ k'oˆ le tcuh, taˍ laꞈ naˆ awˬ suhˍ awˬ baˬ hawˇ a ve teˇ hpaˍ naˉ le a ng'uˬ suhˍ nawˉ e ve chi teˇ yanˇ yuˬ leh tehˆ a nyi ve ceˇ le. Tehˆ a nyi ve awˬ hk'aw lo nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le สารเคมี leuˉ maˇ ve law ceˇ le. Leuˉ leh kaꞈ สารเคมี le naˆ tsuhˇ สารเคมี peuˬ muiˬ pehˇ ma teˇ hpaˍ le maˇ g'a caˇ tuˬ naˉ le, maˇ g'a htawˆ tuˬ awˬ pon naˉ สารเคมีกำจัดศัตรูพืช kaꞈ le chi ve kaꞈ k'aˉ maˇ law ceˇ le. Hk'e k'o, a ngawˬ suhˍ nawˉ e ve chi lehˬ, 1 kiˉ lo ve aꞈ 100 taˍ leh 699 baꞈ hk'a gaˬ hawˉ chehˇ ve ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le a ngawˬ suhˍ chi yuˬ ve laˇ leh, tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo le naˆ tsuhˇ สารเคมี k'aˉ maˇ law ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, jaw k'ai g'a kaꞈ daꞈ jaˇ le awˬ lawn k'o, awˬ suhˍ nyi nyi kaꞈ le naˆ tsuhˇ keu maˇ jaˇ ve yoˬ hehˉ dawˇ ve yoˬ k'oˆ ma ngaˬ kaꞈ, a ma te le k'o teˇ suhˍ lonˉ kaꞈ chu chu te nawˉ e te leh le awˬ kuiˉ awˬ haiˉ kaꞈ maˇ cawˬ nyi sha jaˇ le teˇ suhˍ lonˉ chu chu le. Chi beuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui iˉ shiˍ maˍ shiˍ maˇ k'o g'aw caˇ g'aw hpaꞈ teˇ hpaˍ vuiˬ caˇ ve kaꞈ, daꞈ jaˇ leuˉ jaˇ ve nawˉ e kehˬ ve le chi hk'e teˇ hpaˍ law k'o taˇ vuiˬ caˇ le. A ma te le k'o naˆ tsuhˇ keu maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, peuˬ muiˬ pehˇ ma nawˉ ma teˇ hpaˍ kaꞈ caˇ maˇ g'a ve yoˬ. Hk'e k'o peuˬ muiˬ pehˇ ma nawˉ ma caˇ maˇ g'a ve awˬ tawꞈ ma hehˇ ve htaꞈ pa taw, chaw yaˇ le daꞈ jaˇ ve dawˇ leh k'awꞈ vuiˬ caˇ ve naˉ le. Awˬ tehˬ tehˬ law k'o le naˆ tsuhˇ สารเคมี vuiˬ caˇ chehˇ ve law ceˇ mehˍ. Hk'e k'o le maˇ daꞈ ve naˆ tsuhˇ สารเคมี chi teˇ hpaˍ caˇ maˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ to hk'aw lo kawˆ tuꞈ uiˍ jaˇ ve le maˇ liꞈ a naˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai la ve yoˬ le. Hk'e k'o kawˆ tuꞈ uiˍ jaˇ ve naˆ tsuhˇ สารเคมี teˇ hpaˍ k'aˉ maˇ ve law le a ngawˬ suhˍ nawˉ e ve, le a ngawˬ suhˍ nawˉ e ve. Hk'e k'o ngaˬ hui vuiˬ caˇ ve teˇ pawˆ le le kaꞈ a yiˇ te leh awˬ hk'a dehꞈ chiˇ baꞈ mehˍ. Iˉ shiˍ maˍ shiˍ maˇ k'o, g'aw caˇ g'aw hpaꞈ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ chiˇ baꞈ. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve iˉ shiˍ teˇ hpaˍ yuˬ loꞈ la ve kaꞈ maˇ jaˇ law ceˇ le. Hk'e te leh a ngawˬ suhˍ nawˉ e ve chi kaꞈ maˇ awˬ ve lehˬ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ yuˬ loꞈ la taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ puiˉ haˉ sa taˇ chi teˇ law g'a kaˇ peuˬ ve htaꞈ pa taw le a ngawˬ suhˍ teˇ hpaˍ nawˉ e ve chi teˇ yanˇ naˉ le, caˇ ve law k'o kaꞈ le hk'a dehꞈ chiˇ baˬ leh caˇ mehˍ le kaˆ hk'aw hk'a dehꞈ laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ teꞈ baˬ leh, awˬ lawn k'o chi teˇ hkui le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ leh naˆ tsuhˇ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le tehˆ nyi ve ceˇ le 23 to yaꞈ ceˇ yuˬ veu laˇ leh tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo le naˆ tsuhˇ สารเคมี k'aˉ maˇ ve law ceˇ le a ngawˬ suhˍ nawˉ e ve chi naˉ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย te ve awˬ leuˉ k'aˉ maˇ ve law ceˇ mehˍ. Leuˉ leh kaꞈ kawˆ tuꞈ uiˍ jaˇ ve สารคลอร์ไพริฟอส k'oˆ ve le a ngawˬ suhˍ nawˉ e ve chi awˬ hk'aw lo tehˆ mawˬ ve ceˇ. Caˇ oˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o te aˉ laˬ oˬ naˉ le yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ vuiˬ caˇ dawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o hk'a dehꞈ dawˇ nyi le hpu peuˬ a ve naˉ le ngaˬ hui g'a caˇ ve law k'o awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpehꞈ leh chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ pon dawˇ leh vuiˬ caˇ ve naˉ, hpu k'o ca haˍ jaˇ le yaꞈ hk'aˇ mehˬ ve iˉ shiˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw vuiˬ caˇ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ pon daꞈ tuˬ awˬ pon dawˇ leh le ngaˬ hui kanˉ te huiˬ jaˇ ve hpu kaꞈ yuˬ leh vuiˬ caˇ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ iˉ shiˍ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le naˆ tsuhˇ สารเคมี awˬ tawꞈ ma teˇ hpaˍ k'aˉ maˇ ve htaꞈ pa taw, nawˬ hui caˇ g'a taˍ ve le hpu naˉ le huiˬ jaˇ ve hpu naˉ ca haˍ jaˇ ve hpu teˇ hpaˍ naˆ tsuhˇ สารเคมี a shu yawˇ awˬ to hk'aw vuiˬ keu piˇ ve chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve law ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le chi teˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ vuiˬ caˇ ve law k'o kaꞈ hk'a dehꞈ nyi leuˆ vuiˬ caˇ mehˍ. Le daꞈ jaˇ leuˉ jaˇ awˬ kuiˉ awˬ haiˉ teˇ chehˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve chi teˇ hpaˍ chaw kawˆ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Le awˬ lawn k'o naˆ tsuhˇ keu naˆ tsuhˇ bawˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw le peuˬ muiˬ pehˇ ma nawˉ ma teˇ hpaˍ kaꞈ naˇ maˇ hpehꞈ-o ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw yaˇ caˇ jaˇ ve law k'o, chaw yaˇ naˆ tsuhˇ สารเคมี awˬ tawꞈ ma teˇ hpaˍ k'awꞈ haꞈ yuˬ loꞈ la ve yoˬ. Le hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ nyi leh le shawˍ caˆ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ puiˉ haˉ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh hto maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve le kuˉ htiˆ hpawˇ sehˆ kawˍ ve 100 ceˇ teˇ pawˆ lehˬ g'aˇ hteꞈ pawˇ k'ai tuˬ yoˬ hehˉ le. A ma te le k'oˆ k'o sa taˇ tawˆ la-oˬ le, naˆ tsuhˇ สารเคมี k'aˉ jaˇ ve ceˇ k'oˆ k'o, teˇ hpaˍ mawˇ vuiˬ hpoˆ aꞈ k'o naˉ le haw maˇ g'a la ve aꞈ hkiˉ ve htaꞈ pa taw, awˬ hpfuhˇ paw paw e haw baˬ k'ai tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ le. Hk'e k'o, vuiˬ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ le vuiˬ caˇ ve law k'o kaꞈ, hk'a dehꞈ chiˇ baˬ leh caˇ le laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ le, laiˉ g'aˇ k'oˆ ve, g'a vuiˬ caˇ heˍ-oˬ ceˇ, laiˉ g'aˇ k'oˆ ve le, mehˍ leh awˬ teˇ hkui teˇ hkui kaꞈ vuiˬ caˇ chehˇ ve ceˇ. Eˬ le, 2 kiˉ lo vuiˬ caˇ-oˬ ceˇ mehˍ. A lo, 2 kiˉ lo vuiˬ teh-oˬ ceˇ le teˇ hpaˍ k'o, Hk'e k'o le naˆ tsuhˇ saˍ hk'e miˬ cawˬ maˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi le caˇ leh a naˍ piˇ laˇ ve law k'o, caˇ cawˇ maˇ cawˇ, maˇ caˇ cawˇ ve chaw le a shu yawˇ awˬ to yawˇ dawˇ cheˆ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ, 1 ha pa January ha pa te veu laˇ leh le 8 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ le shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hawˉ tawˆ e ve g'a maˇ jaˇ lawˬ. Awˬ tehˬ tehˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ laiˉ yaꞈ law k'o, le naˆ tsuhˇ bawˆ k'oˆ kaꞈ naˉ le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย te ve awˬ hk'oˆ tcuhˇ caꞈ maˇ k'e k'oˆ ma le yaꞈ hk'aˇ shu mvuhˇmiˬ awˬ yuˬ loꞈ la ve chaw hk'a caweh jaˇ lawˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve iˉ shiˍ maˍ shiˍ kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ mehˍ jaˇ ve hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw naˉ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve tourism mehˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ k'awꞈ yuˬ leh ti ve ceˇ, ti kaꞈ ti g'a ve law mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ chehˇ k'oˆ a laˇ k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ g'a lawˬ ceˇ mehˍ. Mvuhˇ haw shaˉ kaꞈ caˉ daꞈ ve mehˍ le miˬguiˬ miˬ hkuiˇ awˬ shaˍ teˇ hpaˍ kaꞈ caˉ daꞈ la ve yoˬ le iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ chi kaꞈ teˇ kaꞈ leh teˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo ve le awˬ chehˇ maˇ shu daꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ le shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a hawˉ tawˆ e ve kaꞈ, 1 laˬ 40000 tan hawˉ tawˆ e g'a oˬ ceˇ. Awˬ hpfuhˇ htaꞈ shawˍ ve law k'o 4200 laˬ ceˇ mehˍ le. Aˍmeˍriˆkaꞈ ve hpu naˉ le dollar naˉ, 4200 เหรียญสหรัฐ ceˇ. Hk'e k'o Htaiˇ hpu law k'o 150000 laˬ hk'e le iˉ shiˍ maˍ shiˍ hawˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpu chi hk'e maˇ loꞈ la g'a ve ceˇ. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ mvuhˇmiˬ taˍ mvuhˇmiˬ caˉ daꞈ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve กระทรวงพาณิชย์ hpawˇ kaꞈ laiˉ mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a hteꞈ caˉ daꞈ leh hawˉ tawˆ e g'a tuˬ awˬ pon naˉ le awˬ hk'aˇ g'a hteꞈ gu k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hawˉ tawˆ e g'a maˇ laˇ k'o, le ngaˬ hui iˉ shiˍ miˬ te a ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ iˉ shiˍ hpfuhˇ g'a daꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Chi kaꞈ muiˬ caˇ vaˇ caˇ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ sa taˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a loˍ naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ g'aˇ maˇ jaˇ law mehˍ. Chi ve lehˬ le, chi hk'awꞈ 2568 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo taˍ nyuꞈ taˍ haˉ teˇ hpaˍ paw daꞈ ve awˬ hk'aw lo le, naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yuˬ g'a taˍ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve ceˇ. Jaˇ jaˇ law mehˍ le, awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui sa taˇ hpawˇ nyi ve law k'o kaꞈ le, 2567 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo le, naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yuˬ g'a taˍ ve 265,506 hk'a di ceˇ. Le naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve htaꞈ pa taw le hk'a di teˇ hpaˍ yuˬ g'a taˍ ve le, ปปส. hpawˇ naˉ. Hk'e te leh le, naˆ tsuhˇ kaˍ ve chaw htaꞈ yuˬ g'a ve kaꞈ le, 268,679 g'aˇ ceˇ. Maˇ awˬ ve a shaꞈ le 36 taˍ leh 56 awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ hpehꞈ ve law ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le, yaˇ maˆ suhˍ yuˬ g'a taˍ ve naˉ le, 1001 laˬ suhˍ ceˇ le, 1000 laˬ suhˍ ceˇ mehˍ le, 1000 laˬ suhˍ mehˍ le. Hk'e te leh yaˇ aiˉ le, 25 tan hpaˆ ceˇ, yaˇ hpiˍ hpfuhˇ 1.6 tan ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh vitamin kaꞈ le 5.6 tan ceˇ. Hk'e k'o, taˇ kaˍ te leh le, g'a taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ yeuˆ laˬ taˍ ve naˉ le, 12,000 laˬ hpuˇ yeuˆ g'a taˍ ve ceˇ le. Chi ve lehˬ, chi hk'awꞈ 2567 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve hpawˇ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve taˍ nyuꞈ teˇ hpaˍ yuˬ g'a taˍ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve naˆ tsuhˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, yuˬ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ tuˉ baˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ le, taˇ kaˍ te leh g'a ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ law k'o, yeuˆ leh ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ ve mawˇ te k'ai heˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, peuˬ laˬ taˍ ve teˇ haˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ, nawˬ miˬ tcuhˉ hpawˇ ceˇ k'oˆ ma yaˇ maˇ suhˍ kaꞈ yuˬ g'a maˇ jaˇ law mehˍ. A loˬ, chi teˇ tcuhˉ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a yuˬ g'a k'o, chi maˇ maˇ yuˬ g'a ve maˇ heˆ k'oˆ maˬ, maˇ jaˇ ve teˇ yuˬ g'a ve law mehˍ. Awˬ lawn k'o, chaw kaꞈ le teˇ pawˆ te aˉ leh g'a caˇ k'o g'a caˇ piˇ dawˇ ve le, hawˬ le maˇ g'a caˇ k'o e, suh kaꞈ yaꞈ piˇ hk'e dawˇ ve law le. Chaw yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ chi hk'e dawˇ ve htaꞈ pa taw, taˇ kaˍ te ve teˇ yanˇ htaˇ le chi maˇ maˇ e maˇ te law le. Taˇ kaˍ te ve maˇ jaˇ ve naˉ le hk'e k'o yuˬ g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย te a ve hk'a suhˍ naˉ le, yawˇ hui htaꞈ a yiˇ te k'ai ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ peuˬ laˬ taˍ ve teˇ haˉ awˬ hk'aw lo le, naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yaˇ maˆ suhˍ le 12 laˬ suhˍ hk'e yuˬ g'a ve ceˇ le. Yaˇ aiˉ kaꞈ 1.3 ตัน hk'e yuˬ g'a ve ceˇ mehˍ. A lo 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 ปปส. hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve hpawˇ naˉ le g'aꞈ hpeh ve awˬ hk'aw lo awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ g'a maˇ jaˇ law mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ, le hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ แก๊ง call center teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ jaˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh le hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ แก๊ง call center chi teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ yehˇ chehˇ ve โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo le ข้อความ k'oˆ ve naˉ SMS teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo link teˇ hpaˍ feu laˬ ve le link feu laˬ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'oˆ k'o, nawˬ lehˬ awˬ bon daꞈ jaˇ ve chaw law k'oˆ ve ceˇ. Le hk'e te leh nawˬ laꞈ shawnˍ g'a ve link chi ve htaꞈ haˆ nyiˉ leh hk'awˇ mvuh piˇ laˆ k'oˆ ve ceˇ. Hk'e k'o link hk'aw g'awˬ nyiˉ keu piˇ a k'o le ธนาคาร awˬ hk'aw hpu cawˬ ve kaꞈ hk'awˇ k'ai peuˬ law ceˇ le. Teˇ yanˇ law k'o kaꞈ chi teˇ hkui shaˍ teꞈ teˇ mehˍ le โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ve hpu, nawˬ ve hpu loꞈ la awˬ lawn le link chi ve htaꞈ nyiˉ keu leh hpu haˆ haꞈ yuˬ k'oˆ leh chi hk'e teˇ hpaˍ feu laˇ ve maˇ jaˇ law ceˇ mehˍ. Chi lehˬ แก๊ง call center awˬ moˍ hpehꞈ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o a cuˇ yaꞈ รัฐบาล กระทรวงการคลัง hpawˇ nawˬ hpu 10,000 บาท g'a ve tehꞈ k'oˆ leh โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo link teˇ hpaˍ maˇ feu laˬ ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ shaˍ teꞈ hk'a dehꞈ te le awˬ lawn k'o, teˇ pawˆ pawˆ law k'o le hpu 10,000 บาท feu laˬ ve ceˇ link chi ve a haˆ nyiˉ yuˬ ceˇ k'oˆ k'o le ha lehˬ ve htaꞈ pa taw g'awˬ nyiˉ keu piˇ a ve chaw ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu baꞈ chi maˇ heˆ cawˬ ve kaꞈ teˇ pawˆ le chaw hk'awˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ hk'awˇ k'ai peuˬ la ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ shaˍ teꞈ te k'oˆ laˇ gaˇ ve naˉ le, hpu 10,000 บาท a cuˇ yaꞈ รัฐบาล hpu piˇ laˇ ve chi lehˬ ข้อความ SMS awˬ hk'aw lo link teˇ hpaˍ maˇ feu laˇ ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi hk'e ve g'a mawˬ ve law k'o haˆ suhˆ baꞈ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui กระทรวง DE hpawˇ htawˇ kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a yehˇ chehˇ ve SMS chi teˇ hpaˍ kaꞈ le hk'a peu-eˬ k'awꞈ chiˇ baˬ leh awˬ suhˉ k'awꞈ ลงทะเบียน tcuh tuˬ yoˬ ceˇ. A maˇ te le k'oˆ k'o le hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ teˇ hpaˍ le โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo ข้อความ SMS k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ hiˍ caˇ ve law ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ luˬ ve siˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ ve yoˬ le. แก๊ง call center hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ k'ai piˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ hpaˍ law k'o nyi ma taˍ kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ca maˇ g'a leh, awˬ leh meuˇ a shu yawˇ awˬ to yawˇ kaꞈ le dawˆ pehˍ suh ve tehꞈ k'oˆ leh laiˉ pawˆ ngaˬ hui sa taˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ le shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hpu shi ca haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ kaꞈ le laiˉ ceuˬ laiˉ hk'aˇ cawˬ laˬ leh, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ geh awˬ biˬ caˇ hiˍ caˇ hu caˇ g'a tuˬ awˬ pon le laiˉ hk'aˇ te cawˬ laˬ chehˇ ve law tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ le. Sa taˇ chi teˇ hpaˍ g'a kaˇ ve law k'o le, neˇ hui awˬ to kaꞈ faˍ g'a k'ai tuˬ awˬ pon yuˬ veu laˇ leh chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh le, รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย hpawˇ k'oˆ ve le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo peuˬ laˬ taˍ ve 9 ha pa leh awˬ 10 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htuꞈ ve ha pa hpehꞈ ve k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย hpawˇ k'oˆ ve lehˬ, le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo le, peuˬ laˬ ve awˬ yanˇ 9 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ teˇ hpaˍ maˇ g'awˆ ceˇ le. Aˬ miˍ hpfuhˇ keu la k'oˆ leh liꞈ maꞈ teˇ hpaˍ maˇ gaˬ la ceˇ mehˍ, a ma te le k'oˆ k'o, k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ lehˬ iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw lehˬ, รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve siˆ ve g'a hpuˇ ve htaꞈ pa taw, aˬ miˍ hpfuhˇ lehˬ iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ hpfuhˇ teˇ hpaˍ maˇ g'awˆ ceˇ mehˍ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ chi teˇ ha pa lehˬ, teˇ chi ha pa awˬ hk'aw lo kaꞈ aˬ miˍ hpfuhˇ 30% k'awꞈ yawˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. 30% k'awꞈ yawˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, chi ve lehˬ le peuˬ laˬ taˉ htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย hpawˇ yawˇ k'oˆ ve naˉ le คณะรัฐมนตรี jeˬ daꞈ leh peuˬ laˬ taˉ ve 24 nyi k'awˇ ha pa htaˇ jeˬ cheˆ peuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htuꞈ ve le k'awˇ ha pa law k'o aˬ miˍ hpfuhˇ maˇ g'awˆ leh, teˇ chi ha pa law k'o 30% k'awꞈ yawˇ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ iˉ kaˆ maˇ htuꞈ kuiˬ awˬ ti law k'o g'a keu ve mehˍ le. Aˬ teˇ hkui iˉ kaˆ htuꞈ ve awˬ ti maˇ heˆ kaꞈ maˇ g'a keu dawˇ la le. Hk'e k'o, iˉ kaˆ maˇ htuꞈ kuiˬ awˬ ti awˬ lawn k'o g'a keu ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ ti awˬ lawn k'o le maˇ g'a keu ve yoˬ. Chi ve lehˬ le, hiˍ g'a-o laˇ k'oˆ k'o hiˍ maˇ g'a mehˍ. A ma te le k'oˆ k'o, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le caˇ laˇ teˇ hpaˍ g'awˆ taiˍ peuˬ ve yoˬ le. Iˉ kaˆ htuꞈ ve hk'aˬ teˇ hk'aˬ teˇ taw le hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ htuꞈ ve le caˇ laˇ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ peuˬ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, iˉ kaˆ maˇ htuꞈ kuiˬ awˬ ti awˬ lawn k'o, naˉ le aˬ miˍ hpfuhˇ teˇ hpaˍ g'a keu ve le hk'aˬ ma yehˇ k'o hk'e maˬ g'a keu ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ law k'o le, aˬ miˍ hpfuhˇ k'awˇ ha pa ve, teˇ ha pa ve aˬ miˍ hpfuhˇ maˇ g'awˆ leh, teˇ chi ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 30% hk'e k'awꞈ yawˇ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve siˆ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga daꞈ k'ai ve teˇ hk'aˇ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo การท่องเที่ยว hpawˇ kanˉ te chehˇ ve k'oˆ ve naˉ, chi hk'awꞈ paˆ awˬ kaꞈ ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nyu ve chaw teˇ hpaˍ loꞈ la leh ca guiˇ la ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ k'ai chehˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o le เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ le k'awˇ ha pa awˬ hk'aw lo naˉ, เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le chaw loꞈ la leh ca guiˇ la ve le hk'a peu-eˬ ngaˇ laˬ ngaˇ sehˉ g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ le. Chaw loꞈ la leh ca guiˇ la ve htaꞈ pa taw, เชียงใหม่ venˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ hpu loꞈ la ve naˉ le, awˇ meunˍ nyiˇ hinˉ suhˍ ha hiˉ chi awˇ laˬ hk'e loꞈ la ve ceˇ le. Chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ htawˇ kaꞈ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le naˍ baꞈ teˇ taˍ leh teˇ chi awˬ hk'aw lo teh-a ve awˬ hk'aw lo naˉ le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo lehˬ le, shu ca guiˇ la maˇ jaˇ ve le, naˍ baꞈ hiˉ awˬ hk'aw lo chehˇ-a ve lawˬ ceˇ mehˍ le. Leuˉ leh kaꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, guiˇ toˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw g'aˇ hteꞈ k'awꞈ loꞈ la maˇ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, mvuhˇ hk'aw hpawˇ loꞈ la leh ca guiˇ la nyi mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chaw kaꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ la awˬ lawn le. Hk'e k'o chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ htawˇ kaꞈ le, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw laˬ leh ca guiˇ la ve awˬ hk'aw lo le, dawˇ cawˇ ve k'oˆ ve naˉ le, haˉ kuiˬ guiˇ kuiˬ awˬ ti daꞈ leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ pawˇ-a k'oˆ ve ceˇ le. Hk'e k'o, สื่อการท่องเที่ยว le miˬguiˬ hk'oˆ awˬ yawˇ hui naˍ baꞈ yuˬ tehˆ leh, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ chaw naˍ baꞈ awˇ awˬ hk'aw lo g'a ve ceˇ le. Awˬ lawn k'o เชียงใหม่ venˇ awˬ hk'aw lo chaw le, guiˇ kuiˬ daꞈ g'aˇ jehˇ kuiˬ daꞈ ve awˬ ti hpehꞈ ve law ceˇ le. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ mehˬ jaˇ ceˇ. Hk'e te leh, chaw chawˇ chaw kaꞈ le haꞈ lu diꞈ ve mehˆ hpfuhˇ, hkehˉ chaw haꞈ yuˬ ve mehˆ hpfuhˇ cawˬ maˇ law ceˇ le. Nyi ma daꞈ k'oˆ ve naˉ le เชียงใหม่ chaw. Hk'e k'o miˬguiˬ hk'oˆ lo ve k'oˆ-a laˇ k'o le naˍ baꞈ awˇ htaꞈ kaꞈ le ngaˬ hui เชียงใหม่ venˇ g'a peuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Ca guiˇ laꞈ mehˍ le เชียงใหม่ venˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ mawˇ kaꞈ pawˇ-a le chi teˇ hkui law k'o le teˇ yaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw, mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ pawˇ pawˇ kaꞈ hawˇ chehˇ heꞈ ve yoˬ. Leh le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ k'oˆ-a laˇ k'o, mvuhˇ awˬ kuˉ htiˆ hpawˇ aꞈ kehˉ lehˬ pawˇ ve yoˬ le. เชียงใหม่ venˇ awˬ hk'aw lo hk'aˆ jaˇ ve kaꞈ cawˬ le saiˍ cawˬ naˉ le pawˇ ve saiˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, vuiˬ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le a shu yawˇ ve hpu guˉ pi htaꞈ kaꞈ g'a chi nyi ve yoˬ. Hpu chi maˇ heˆ cawˬ-a leh le, caˇ tuˬ chi ma ma hk'aˆ ve-a nawˬ loꞈ-e ve law k'o le hk'aˆ jaˇ ve hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'aˆ jaˇ-e la ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui tcuh hk'aw awˬ mawˇ ca vuiˬ caˇ ve kaꞈ naˉ le, a shu yawˇ ve hpu guˉ pi awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ kaꞈ le hk'a dehꞈ chi nyi tehˆ nyi mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˉ leh kaꞈ le teˇ law k'awꞈ na sheˍ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le laiˉ g'aˇ a loˬ g'aˇ hteꞈ k'oˆ daꞈ k'ai chehˇ ve บัตรคนจน teˇ pawˆ k'awꞈ ลงทะเบียน tuˬ yoˬ ceˇ k'oˆ leh le g'aˇ hteꞈ k'oˆ daꞈ k'ai chehˇ law yoˬ mehˍ. Le hk'e te leh neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ htaˇ taˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Vaiˇ chaw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kanˉ hk'a gu g'a ve law k'o, 1 ha pa January ha pa awˬ hk'aw lo kaꞈ hpaw leh บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le บัตรคนจน k'awꞈ chi nyi tehˆ nyi leh teˇ pawˆ le awˬ meh k'awꞈ g'awˆ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le awˬ piˍ awˬ suhˉ kaꞈ le a shu kaꞈ naˉ le hk'a peu-eˬ teˇ geh g'a k'awꞈ ลงทะเบียน ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chi teˇ hkui บัตรคนจน maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le hk'a dehꞈ gu hehˇ aꞈ le. Gaˬ la tuˬ ve neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw tuˬ yoˬ ceˇ. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve บัตรคนจน kaꞈ ga laˇ g'a jaˇ ceˇ le. A ma te le k'oˆ k'o บัตรคนจน chi kaꞈ le 1 ha pa ve 3 ha baꞈ ve chi kaꞈ aˉ hpiꞈ aˉ lehꞈ sha pehˍ teˇ hpaˍ 1 ha pa pun 1 ha pa kuˉ law ceˇ le. Hk'e k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ le บัตรคนจน awˬ hk'aw lo บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo kaꞈ mawˇ pa caˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ ma taˆ tuˬ ve chaw le chi teˇ hkui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล sa taˇ maˇ piˇ laˇ heˆ ve yoˬ. Hk'e k'o hpu teˇ meunˍ baꞈ g'a-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le hk'a dehꞈ shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ mehˍ. Laiˉ g'aˇ maˇ g'a heˆ ve kaꞈ maˇ jaˇ le. Hk'e k'o teˇ meunˍ baꞈ ve chi keu piˇ k'ai g'a peuˬ ve lehˬ le 14 laˬ g'aˇ hpaˆ le keu piˇ k'ai g'a peuˬ ceˇ. Teˇ g'aˇ ve aꞈ teˇ meunˍ baꞈ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ บัตรคนจน cawˬ leh le บัตรคนพิการ cawˬ ve chaw hpu baꞈ oˇ piˇ maˇ g'a heˆ ve k'aˇ ve kaꞈ 60,000 g'aˇ hpaˆ cawˬ heˆ law ceˇ. Hk'e k'o le บัตรคนจน cawˬ ve teˇ moˍ naˉ le บัตรคนจน cawˬ ve k'oˆ ve chaw peuˬ laˇ htaˇ ve awˬ piˍ บัตรคนจน oˇ ve maˇ heˆ mehˍ le บัตรประชาชน awˬ hk'aw lo บัตรคนจน 1 ha pa ve aꞈ 3 ha baꞈ mawˇ pa caˇ g'a chehˇ ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o oˇ ve teˇ hpaˍ maˇ g'a heˆ ve chaw chi teˇ hkui le 60,000 g'aˇ hpaˆ k'aˇ heˆ ve ceˇ le. Hk'e k'o a cuˇ yaꞈ รัฐบาล maˇ keu piˇ ve maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ keu piˇ maˇ g'a ve ceˇ. Teˇ yanˇ le บัตรประชาชน ธนาคารบัญชีพร้อมเพย์ maˇ caˇ law ceˇ. Nyiˇ yanˇ teˇ yanˇ baꞈ a shaꞈ poˬ law ceˇ le. Hk'e te leh hpu baꞈ keu piˇ kaꞈ liˇ keu piˇ maˇ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o บัตรคนจน cawˬ ve naˉ le hk'e te leh บัตรคนพิการ cawˬ ve chaw hpu maˇ g'a heˆ ve law k'o le haˉ ca g'aꞈ chaꞈ nyi le nyiˇ pawˆ leuˉ a heˆ yoˬ. Nyiˇ pawˆ leuˉ a heˆ ve yoˬ le. Ci a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ teˇ pawˆ le hpu baꞈ k'awꞈ oˇ keu piˇ tuˬ ve naˉ le teˇ g'aˇ ve aꞈ teˇ meunˍ baꞈ le hk'e te leh แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ sa taˇ law na ve ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล sa taˇ maˇ piˇ laˇ heˆ le. Hk'aˬ htaˆ g'a tuˬ ve maˇ suhˍ le teˇ meunˍ baꞈ hpu g'a tuˬ naˍ, เงินดิจิทัล mawˇ pa caˇ tuˬ ve g'a tuˬ naˍ, hk'aˬ hk'e naˍ le hk'a peu-eˬ kaꞈ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le คณะรัฐมนตรี awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ paoˉ hto laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o sa taˇ law na ve ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Hk'e te leh le nawˬ hui leh awˬ maˇ g'a ลงทะเบียน sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ ลงทะเบียน tuˬ kaꞈ k'awꞈ hpaw laˇ tuˬ heˆ ceˇ. Hk'e k'o sa taˇ hk'a dehꞈ law na le. Le ต้องผูกพร้อมเพย์ le บัตรประจำตัวประชาชนใช่ไหมคะ yoˬ mehˍ le บัตรคนจน leh awˬ บัตรคนพิการ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le พร้อมเพย์ หมายเลขบัตรประชาชน htaꞈ g'a caˇ ve mehˍ. เบอร์โทรศัพท์ caˇ ve maˇ hpehꞈ le. หมายเลขบัตรประชาชน htaꞈ g'a caˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o maˇ g'a heˆ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le haˉ ca chaꞈ nyi tehˆ nyi nyi mehˍ le. Chaw บัตรคนจน cawˬ ve teˇ moˍ aꞈ ceh k'oˆ ve mehˍ le. บัตรคนจน maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o maˇ g'a heˆ ve yoˬ le. Hk'aˬ htaˆ g'a tuˬ naˍ kaꞈ maˇ suhˍ sheˍ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o sa taˇ chi teˇ lawn kaꞈ a loˬ chaw yaˇ kaꞈ chi hk'e kaꞈ cawˬ law k'oˆ ma le. Shu teˇ meunˍ baꞈ g'a leh yawˇ teˇ meunˍ baꞈ maˇ g'a leh awˬ beuꞈ ve ceˇ. Beuꞈ jaˇ leh yawˇ hk'aˇ yawˇ yawˇ yehˬ tzuhˬ g'awˬ dawˬ bvuhˆ heˍ leh yawˇ yehˬ yawˇ kaꞈ aˬ miˍ tuˉ baˬ heˍ ve ceˇ k'oˆ ma. A loˬ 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 te tuˬ a heˆ kaꞈ te le. Hpu teˇ meunˍ aꞈ kehˉ yawˇ yehˬ le awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve kaꞈ, hpu teˇ meunˍ baꞈ maˇ g'a shu g'a leh yawˇ maˇ g'a leh beuꞈ ve htaꞈ pa taw nyi ma i jaˇ. leh, tzuhˬ dawˬ leh, tzuhˬ dawˬ bvuhˆ leh yawˇ yeˬ yawˇ kaꞈ tuˉ baˬ heˍ ve ceˇ. A lo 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 te tuˬ a e kaꞈ te le chaw yaˇ k'o kaꞈ le, le chaw yaˇ chaw teˇ pawˆ pawˆ law k'o nyi ma i ve teˇ yanˇ htaˇ chaw dawˇ uˇ dawˇ k'e k'o le, maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ te k'ai la ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ tzuhˬ dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le chi ma ma taˇ dawˬ bvuhˆ jaˇ ve law k'o, chaw hkawˇ maˇ nawˇ a laˇ k'o, maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ te k'ai la ve law mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le shaˍ tiꞈ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh le shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ tuˬ ve teˇ lawn cawˬ taˍ heˆ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, gaˬ la tuˬ ve le 11 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le 23 nyi le suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi cawˇ ve yoˬ. 23 nyi suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ paˇ awˬ 7 naˍ riˍ htaˇ le ngaˬ hui Zoom le Zoom yehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ gaˍ maˍ liˍ laˆ le Australia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve ngaˬ hui Zoom yehˇ ve naˉ le awˬ lawn teˇ hpaˍ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh le Zoom yehˇ ve awˬ hk'aw lo liꞈ hkawˇ k'a ve maˇ k'oˆ le ดนตรี teˇ hpaˍ le awˬ liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ hkawˇ daꞈ tuˬ awˬ pon le awˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e g'a te gu ve awˬ lawn teˇ hpaˍ maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hiˉ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le 23 nyi 11 ha pa le suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ paˇ awˬ 7 naˍ riˍ htaˇ ngaˬ Zoom hpaw laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o saˍ laꞈ gaˍ maˍ liˍ laˆ yawˇ loꞈ la leh ngaˬ hui Zoom yehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ k'oˆ ve chaw hiˉ leh leh kuiˬ maˇ cawˬ ceˇ le. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve chaw a shaꞈ leh ve maˇ cawˬ ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le maˇ shiˍ ve chaw law k'o le hk'a dehꞈ shiˍ leh le yehˇ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le nawˬ hui kaꞈ loꞈ la leh ca hiˉ la hpehꞈ ve yoˬ. 23 nyi 11 ha pa le suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi cawˇ ve mvuhˇ hpeuꞈ 7 naˍ riˍ htaˇ le cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ daꞈ ve teˇ tawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o saˍ laꞈ gaˍ maˍ liˍ laˆ Australia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve yawˇ maˍ laˇ tuˬ yoˬ mehˍ le. Hk'e te leh kanˉ hk'aˇ gu laˇ taˍ ve law k'o le saˍ laꞈ Beˍyaˍmiˍ Australia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve le yawˇ kanˉ hk'aˇ gu laˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui loꞈ la leh le teˇ geh ca hiˉ la hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hkawˇ k'a ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hkawˇ hk'a dehꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e ka la ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh le chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ law k'o, suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ law k'o le nuˇ awˬ 26 nyi cawˇ ve naˉ caˬ suhˉ caˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ le k'ai tuˬ ve awˬ te lehˬ g'aˆ tzuhˇ hk'aˇ awˬ laˬ tuˬ yoˬ mehˍ le. Awˬ lawn k'o g'aˆ hpu tzuhˇ hk'aˇ awˉ lawˉ eˍ g'a k'oˆ piˇ awˬ ve htaꞈ pa taw le g'aˆ hpu tzuhˇ hk'aˇ awˬ taˆ la tuˬ yoˬ le. Chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi htaˇ law k'o naˉ le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le hpehˇ yawˇ heuˆ gaˇ ve naˍ hk'aw hawˉ tuˬ bawˆ sehˉ tuˬ le cawꞈ naˍ uˉ k'oˍ naˍ le uˉ hpu hpeuˆ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ naˆ tsuhˇ heuˆ gaˇ ve law k'o nuˇ awˬ g'aˆ hpu tzuhˇ hk'aˇ awˬ ca yuˬ la hpehꞈ ve yoˬ le. 26 nyi htaˇ le nuˇ awˬ g'aˆ hpu tzuhˇ hk'aˇ awˬ caˬ suhˉ caˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ teˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo laˬ tuˬ yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ ca hpu ca mawˬ daꞈ la hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le ceˇ haiˉ hpawˇ chehˇ a ve peuˬ laˇ htaˇ iˉ kaˆ htuꞈ leh le yehˬ paˆ e ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le nuˇ awˬ naˍ kuˉ lawˬ hk'aˇ suh le nuˇ g'aˆ hpu tzuhˇ hk'aˇ awˬ taˆ e ve hpawˇ chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le ngaˬ geh awˬ caˉ daꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui yehˬ paˆ e ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le iˉ kaˆ htuꞈ leh yehˬ paˆ e ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga daꞈ tuˬ ve hpu teˇ diˬ ehˉ cawˬ ve yoˬ le. Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ ve saˍ laꞈ ma na vaꞈ yehˬ yaˇ k'a yaˇ taˇ laˇ ve hk'e te leh caˇ tuˬ kaꞈ le ceˬ miˇ hteˆ leh ngaˇ shaˍ bawˆ teˇ hpaˍ aˉ lehꞈ le aˉ lehꞈ รสดี le shaˍ chu naˍ maˇ ngaˇ mawˇ teˇ hpaˍ vuiˬ keu a ve kaꞈ peuˬ laˇ htaˇ teˇ nyi awˬ hk'aw lo 100 chuˆ hpaˆ hk'e g'a law le mawˇ hteˇ a nyi ve awˬ hk'aw lo hk'e te leh 50 chuˆ chaw le chaw ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htuꞈ ve chaw teˇ hpaˍ pehˬ piˇ peuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o 50 chuˆ leuˉ a heꞈ le hk'e k'o ceˇ haiˉ hpawˇ k'awꞈ pehˬ piˇ k'ai tuˬ yoˬ naˉ. Hk'e te leh le iˉ kaˆ htuꞈ leh yehˬ paˆ e ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le ngaˬ maˇ shiˍ ve awˬ hk'aˆ teˇ hpaˍ cawˬ heꞈ ve law k'o hto laˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ geh awˬ liˇ hpu a tcuhˉ leuˉ a heꞈ ve yoˬ le. Kaˆ htuꞈ leh yehˬ paˆ e ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga daꞈ k'ai tuˬ, hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hkawˇ chi g'a kaˇ ve law k'o le, nuˇ awˬ ceˇ haiˉ naˍ kuˉ lawˬ hpawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, a tcuhˉ hto laˇ mehˍ le. Laˬ leh awˬ ca nyi la leh piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Teˇ pawˆ teˇ le, hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo Facebook hpawˇ kaꞈ le 1500 g'aˇ hpaˆ hk'e taˆ la law le. Hk'e te leh YouTube hpawˇ law k'o 800 g'aˇ hpaˆ hk'e taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ law le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ. YouTube hpawˇ le comment a tcuhˉ g'a shaꞈ le. YouTube hpawˇ awˬ viˉ ma na iˍ ceˇ, yawˇ na iˍ meh ve ceˇ le. Yawˇ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ law le. Yaꞈ puiˉ haˉ YouTube hpawˇ na chehˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ law mehˍ le. Hk'e te leh awˬ nyi paˍ nawˉ hpa do k'oˆ leh yaꞈ puiˉ haˉ YouTube hpawˇ 842 g'aˇ taˆ la law ceˇ le. Hpaw liˇ kaꞈ le uˉ lawˇ cai kaꞈ le Saˍraˇ na faˆ le พิมพ์ดาว na luˉ PP FF le ดอคำ na tehˉ le น้องนิด kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. PP kaꞈ le na miˇ lawˇ sha ประสิทธิ์ ngaˬ pi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ a ceˇ awˬ viˉ ma na sawˉ, awˬ viˉ ma na tehˉ, VT ดารุณี caꞈ law บิยามี สาวนี ลาหู VT ca hehˇ le ดารุณี 800 g'aˇ hpaˆ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e te leh le YouTube hpawˇ, YouTube paˇ awˬ ceˇ Facebook paˇ awˬ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ. Sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh hto laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le nawˬ hui kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, hk'e te leh le, a lo nyi a nyi shaˍ le, a ma ma bvuhꞈ a heꞈ le na le. ต้องผูกพร้อมเพลย์เลขบัตรประจำตัวประชาชนใช่ไหมคะ yoˬ mehˍ le. พร้อมเพลย์ หมายเลขบัตรประชาชน g'a caˇ ve le ธนาคารบัญชี naˉ le. Hk'e k'o nyi a nyi shaˍ le awˬ hawˉ kaꞈ maˇ k'oˆ bvuhꞈ a heꞈ le na. Le, a pa caˬ lonˉ San Francisco hpawˇ hk'ai hpehꞈ chehˇ le. Le awˬ lawn sa taˇ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ, OK, hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le, yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, laꞈ naw peuˬ ehˉ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu taˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ chi hk'e maˇ heˆ ceh